Mancha an·ching sakanti uko mande ra·bian baksa Mande ra·ako man·na kragipa Mapilkol Club-ni President, Secretary aro pilak member-rang, ang baksa re·bagipa angni ripengskarang, iano babule kal·aniko witness ka·na gita sengenggipa pilak angni ma·gipa pagiparang aro da·alo Gandam Patal Club aro Mapilkol Club-ni captain aro player-rang, dingtangmancha ia somaina namen kusi ong·a aro mitela. An·chingni Nokgipa Isol jean ia nambegipa sal somoiko player-rangna, an·chingna ia program-na on·ani gimin anga Nokgipa Isolko aro na·simang sakantikoba mitelna namen kusi ong·a. Ripengrang, an·chingni activities-rang, area-ni activities-rang bang·en donga aro an·chingni chadamberang namen bimchipe man·a dipet sports aro gipin gipin activities-rangkoba da·alo Kharkutta area-o bang·en ka·enga. Anga namen kusi ong·a aro rasongcha na·simangan area-ko, locality-ko, songtangtangko ba an·chingni team gnion pamongba sakprak donga, uarangkoba bisongni encouragement-na, dakdilanina anga namen kusi ong·a. Da·alo an·ching area gimikon ia cricket kal·aniko an·chingba barirorobaengaha. Skangode football-kosa kal·batachim. Indiba da·ode trends dingtangengjok, cricket kal·gipa, volleyball kal·gipa, basketball kal·gipa, aro an·chingni gisepo taekwondo kal·giparangba dongengjok. Aro isoba dongengjok. Uarangkoba table tennis, indoor game-rang jekon kal·na man·achim, iarangkoba na·simangoni player-rangan kal·dile, mesokdile dakna man·ode nama. Re·anggipa Meghalaya Game-o rock climbing ba an·chingni traditional game, jekai A·chikrangniara wa·pong sikgrikako introduce ka·aha. Khasirangniara gudade mai bimung machim man·jajok. Indiba ro·ong goimang, ro·ongko tapgipa mai mingachim pura. Ua dakgiparangko traditionally jekon an·ching kal·engachim, uakoba an·chingni state game-o include ka·aha. Unigimin dingtang dingtang game-rang donga. Na·simang sakantian chadamberang ong·a. Maiba dakgipa game-rangko invent ka·na man·ode, discover ka·na man·ode, ukoba include ka·na man·gen. Indiba technically ia gimikko ma·sina nanggen. Unigimin da·alo dingtangmancha na·simangan champion-rang ong·taijok aro namen na·simangni kal·arang nama. Da·alba mija re·anggipa changode rakbe kal·oba run 3-chi Mapilkolrang re·baha, Kharkuttao kal·ode. Apsan dake ia somoioba na·simang kal·taienga. Anga namen kusi ong·a. Field-rang an·chingo beben quality-rang ong·jaoba, aditan field-rangde an·chingni area-rango bang·a. Uarangko an·ching taridapna nanggen. An·chingni chadamberangkoba taridapna nanggen. Aro je field-o facility-rang dongachim, uarangkoba an·ching nambate tarina nanggen. Unosa an·ching an·chingni kal·anirangko professionally an·ching dakna man·gen. Anga adita da·alo CM a·dokgrena re·bachim adita site visit-rangko dakaha. Unigimin on·tisa anga late ong·jok. Na·simangba sengsoaha. Apsan somoion da·alo mendimaoba final donga. Anga aditani ja·mano re·anggen. Aro an·chingni ripengskarangko donema a·bachiratenga anga re·bapilgen. Unigimin iarang dingtang dingtang kamrang donga. Na·simang angaba chadambe ong·kuenga, active ong·e kam ka·na gita cholko man·kuenga, Nokgipa Isol an·chingna on·aha. Na·simangkoba anga sakantikon ku·monga, an·chingni a·songna, jatna, dingtang dingtang activities-rangchi an·chingni chadamberangna an·ching dakmesokna nanggen. Sports kal·ani ong·jamaina, porai skiani ong·jamaina, ba game su cha·ani ong·jamaina, babeng chualani ong·jamaina, an·chingan dakmesokna nanggen. Ia bilsio matric ong·jamaina, higher secondary ong·jamaina, science stream, Arts stream ba matric secondary school leaving certificate-oba Garo Hills-ni adita tang·doanirangko nikenga ine pilak ripengrang jonggimin nogiparang. Uni gimin nambate an·ching area-ba, A·chik a·songoba nambate an·ching dakangna nanggen. Ua gimikko dakna gita an·chingni jakon ong·a. Da·alo skangrangoni an·ching Garo Hills-ni mamingchiba exam-rango, result-rango sokgrikpaja. Indiba ia changode an·chingba adita tang·doaha, tang·doatangkuna aro activities-rangko an·ching tang·doatna. Unosa an·chingba compete ong·na man·gen. Da·alona an·ching pilakan nika reservation policy-ni gimin dakpile hala ong·a. Da·alo an·ching reservation-nasan an·ching sengaijana. An·ching general-koba compete ka·na, mainstream-oba an·ching compete ka·na, an·ching jotton ka·na nanggen. Poraiskiosan ong·jawa, an·chingni cricket kal·a ong·jamaina, football kal·a ong·jamaina, saksa sakgni an·ching North Garo Hills-niba, an·chingni area-niba, Meghalaya Game-rango ba National Game-rango bak ra·na gita an·chingba krenggipa ong·na nanggen. Anga na·a man·jaoba an·chingni chadamberangko, jonggipa nogiparangko an·ching train ka·na nanggen. Aro an·chingni area-rango football kal·anioba girls group-rangko, me·chik group-rangkoba an·ching encourage ka·na. Football-ode beben kal·engaha, aro cricket-rangoba, basket-rangoba, ba volleyball-rangoba an·ching encourage ka·na. Uni gimin bang·a an·chingni daknaranga kamrang bang·kuenga, iarangko pilak melie apsan ong·e, rama dal·a ong·jamaina, agriculture ong·jamaina, business ong·jamaina, poraiskia ong·jamaina, gimik activities-oba an·ching ku·monge apsan ong·e kam ka·genchim ong·ode, an·chingni Kharkuttaba, North Garo Hills-ba, A·chik a·songba, Meghalaya state-ba tang·dona man·gen, aro mainstream baksa compete ka·na an·ching chol man·gen. Ripengrang, iarangko agane, da·alo na·simang bolgninan angni namgipa sikaniko all the best-ko on·e, angni kan·dikgipa agananiko agane matchotatna kusi ong·a. Bebe organize ka·gipa an·chingni club-ni manderangko, neng·bee organize ka·anina, bon·chipe organize ka·anina, aro da·alo final-ona sokatanina, uamangko mitele, pilakkon angni namgipa sikaniko on·enga. Pilakkon mitela. Jakkorangko rake dokatbo hai.